Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat, tetap semangat man banta kerina. Jadi kekelengen Tuhan, i bas wari si sendah, sirenungken ka kerna Kata Dibata, i bas kita memperingati Jumat si Mbelin, i bas tanggal 2 April 2021. Sope ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita erpengendes man Tuhan, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami tetap melala bujur man bandu i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami bekas penaruhkenndu kegeluhen kami seh i bas paksa enda, i bas kami mperingeti Jumat si Mbelin, Tuhan, tek kami enda pe kerina erkiteken pasu-pasundu nandangi kami. Sope denga kami ndengkehken kerna katandu, Tuhan, ate kami erpengendes man bandu, segelah katandu enda banci min turah erbuah i bas kinata kegeluhen kami. Sampati kami, sampati kemahenndu, gelah tuhu-tuhu banci kami radu ras ngantusi sura-sura Tuhan si atendu isehkenndu nandangi kami. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tandu, keleng ate Tuhan Yesus nemani ras nampati kami. Bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto erpengendes man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah ibuat i bas Lukas 23 ayat 44 seh ayat 48, bagenda kerna Kata Dibata. Kematen Yesus. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Serko Yesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tandu kuendesken tendingku." Kenca ikatakenna si e, mate Ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu Ia la ersalah." Kalak si nterem si pulung i je ngenen-ngenen, mulih ku rumahna nemtem ibana, kenca idahna kai si enggo jadi e. Enda bahan khotbahta, ras pe iogeken kami bahan ogenta man banta i bas wari enda, Masmur 22 ayat 2 seh 12, bagenda kerna Kata Dibata. "Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingkenNdu? Serko aku mindo penampatNdu, tapi lalap Kam la reh. O Dibatangku, kulebuh Kam tupung siang denga, tapi Kam sinik saja. Erlebuh aku sanga berngi, ukurku lalap la tenang. Tapi Kam Raja si Badia, man bandu Israel ngendeken ende-enden. Nini-nini kami ernalem man bandu, perbahan ernalem ia man bandu, ia ikelenindu. Erlebuh ia man bandu, e maka ia ipulahi. Ernalem ia man bandu, janah la ia njuru. Aku labo manusia tapi bernga, si igombangi dingen iuru-uru kalak. Kerina si ngidah aku megombang ercidur dingen ngupir ia. Nina, 'Tuhan kap penalemenndu. Engkai maka Ia la reh engkelini? Adi ngena ate Tuhan bandu, engkai maka la Ia reh nampati? Kam pedarat aku i bas nandengku nari, ijagandu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal. Mena kin tubuh geluhku lit i bas tandu, mulai kin i bas bertin nandengku Kam kap Dibatangku. Enggo ndeher kiniseran, ola min Kam tetap ndauh, o Tuhan, sebab adi la Kam, ise kin nampati aku?'" Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, seh ka kita i bas perenungen Kata Dibata kerna Jumat si Mbelin. Ya, Jumat si Mbelin secara kiniteken kalak Kristen, e me sada wari si la biasa. Sada wari si kin enda siperingeti radu ras kerina, i bas kita ngenanami, ya, perkuah ate Dibata. Jumat si Mbelin e me wari kematen Tuhanta Yesus Kristus guna keselamaten manusia, guna kita si perdosa enda. Arah si e maka sieteh maka Jumat si Mbelin e tentuna mereken persinget nandangi kita setiap kita seh ku bas Jumat si Mbelin. Uga caranta ngergai, ras uga nge enda sibahan i tengah-tengah kegeluhenta, i bas pemere Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Sebab Dibata enggo mereken kemenangen nandangi kita, enggo Ia nggit menderita, enggo italukenNa kematen e, ras tuhu-tuhu arah enda isehkenNa nandangi kita keleng ateNa nandangi manusia si perdosa. E maka ngataken bujur kal kita man Tuhan. Ya, i bas perbahanenna, si tetap isehkenna kepatuhenna nandangi Dibata, gelah aku ras kam si perdosa enda banci tuhu-tuhu ndatken keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Turang ras senina, wari si sendah ibereken sada bahan renungen nandangi kita, gelahna radu ras kita ngenen uga nge enda kecibal kegeluhenta i bas perkuah ate Dibata si atena isehkenNa nandangi kita. Bagi tersurat i bas bahan ogenta wari enda, Masmur 22 ayat 2 seh 12. Pemasmur nuriken ukurna man Dibata kerna kecibal geluhna ngalaken kiniseran. Pemasmur ngejapken maka kiniseran si reh i tengah-tengah kegeluhenna e tuhu-tuhu seh kal mesangatna. Bahkan tantangen-tantangen i bas darat nari pe, bas lingkungenna, temanna, kalak si deban, e kerina tuhu-tuhu igejapkenna jadi sebuah penderitaan yang sangat besar. Jadi kekelengen Tuhan, adi sipahami enda kepeken, ya, manusia si nggeluh i tengah-tengah doni enda, labo kepe banci lepas i bas kiniseran nari. Tapi uga carana kita banci naluken kiniseran e, ertahan i bas kiniseran e, ras memenangken kiniseran e, e kuakap tujuan yang paling utama i bas kita ndalani kegeluhenta. Kai si ilakoken pemasmur i jenda? Kekelengen Tuhan, pemasmur alu sadar kal ia mindo penampat nandangi Dibata. Mungkin memang i bas kiniseran e tempa-tempa lanai bo idahna Dibata. Perasanna ngatakensa maka sekalak tempa ia ndalani kegeluhenna. Bahkan serko ia mindo penampat man Tuhan dingen iturikenna, "I ja nge Kam, Tuhan? TadingkenNdu kal kap aku," bage nina pemasmur. Tapi ketika ia i bas pertotonna e, i bas kiniseranna si mesangat e, rulih-ulih ka ia rukur. Maka nina, "Labo kal kap lit kalak si deban si banci nampati aku. Kam kal kap ngenca Tuhan si ngasup nampati aku. Mulai kin nini-niningku nari," nina, "mulai kin aku tubuh ras lit ku tengah-tengah doni enda, Kam kal kap ngenca Dibatangku," nina. E maka kekelengen Tuhan, bage me megati i bas kita ndalani kegeluhenta enda. I bas tupung kita ngenanami kiniseran, i bas tupung kita sangat-sangat menderita, bahkan i tengah-tengah, ya, kesulitan-kesulitan si terjadi bas kegeluhenta, megati memang ertoto kita, serko kita man Tuhan, ras sikataken, "Tuhan, lanai kal kap idahNdu kai si kunanami e." Mungkin lit bage perasanta. Tapi rulih bagi nina pemasmur ndai, "Labo kal kap lit kai pe bas doni enda banci nampati aku selain Kam, Dibatangku," nina. Pemasmur ngejapken penemani bas Tuhan nari. E maka i bas pertotonna, ingetna Dibata nemani ia. Dibata Raja Badia, si kin bangsa Israel nehken puji-pujin ende-enden nandangi ia. Dibata si kin isembah nini-nini Daud, ya, nini-nini pemasmur, nai nari kin pe ernalem nge man Dibata. La ibahan Dibata ia njuru, dingen la ipulahi Dibata ia. Ya, i bas keleng ate Dibata nari. Ya, kekelengen Tuhan, adi si perdiateken enda, kepeken bage belinna, mulai kin perdalanen Daud, ya, nggeluh ku doni enda, pengalaman beriman, erkiniteken man Tuhan, enda tuhu-tuhu irasakenna, igejapkenna, maka Dibata kap si nemani ras engkawali ia. E maka nina pemasmur i bas pendungi Masmur enda, i bas ayat 12 nina, "Ola min Kam dauh i bas aku nari, sebab adi la Kam nampati aku, ise nari nampati aku?" Kekelengen Tuhan, pemasmur dengan jelas, ya, ngendesken kerina kegeluhenna man Dibata. Pemasmur ngejapken maka labo lit gegehna i bas ndalani kegeluhenna, labo lit gegehna i bas ngalaken, ya, kiniseran-kiniseranna, adi dilaki ras Dibata. Enda bukti uga pemasmur sangat-sangat, ya, ngendesken dirina nandangi Tuhan, kegeluhenna nandangi Tuhan, melala pe rintangen, lit pe la bagi ukurna, tapi kai si terjadi, pengendesen dirina jelas man Dibata ngenca, sebab labo lit ise pe bas doni enda ngasup nampati ia. Jadi kekelengen Tuhan enda kuakap perenungen si pemena kal si banci sirenungken i bas ogenta, ya. E maka sipeduaken kekelengen Tuhan i bas bahan khotbahta Lukas 23 ayat 44 seh 48. Bahan Alkitab enda nuriken man banta kerna uga Dibata, Tuhanta Yesus Kristus, i bas ketaatenNa, i bas kepatuhenNa, i bas Ia ndalani perdalanen kegeluhenNa sebagai manusia, penderitaan si lit tengah-tengah doni enda ialokenNa, ya, ras idalaniNa alu, adi banci kataken, alu ikhlas dan tulus, ya, bage. Sebab tenang kal nge ia, bahkan adi sipahami, menderita pe Yesus e i bas ngalaken erbage-bage hal, tapi tehna tujunna mulia, tehna tujunna guna keselamaten manusia, tehna gelahna kerina manusia si keleng atena e banci ndatken keselamaten i bas Dibata nari. Tentu enda me kuakap palasna kal engkai maka Yesus nggit ngaloken ras patuh Ia i bas ndalani penderitanNa enda. E maka kekelengen Tuhan i bas Lukas enda secara khusus ituriken maka kematen Yesus e adalah bukan sebuah kematian yang biasa-biasa saja, tapi kematian yang tuhu-tuhu kin tujunna e me kap guna nelamatken manusia. Sebab adi kematian biasa da kam doni enda pe labo lit kai pe responna. Tapi ketika Yesus menderita, Yesus mate i kayu persilang, doni enda mereken tanda-tanda si luar biasa. I bas Lukas ncatatsa, i bas ayat 44, kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3, nina. Tanda-tanda doni enda ngerespon kerna perbahanen Dibata enda si pemena. Jam 12 ciger matawari lanai ersinar, dingen gelap kerina negeri e seh jam 3. E respon si pemena i bas doni enda nari ngatakensa keagungan Tuhan, bage pe perbahanen Tuhan i bas nggit Ia ngaloken, ya, penderitaan e, nggit Ia ngaloken kematen e guna manusia. E maka nina, jam 12 ciger matawari lanai ersinar, gelap kerina negeri e seh jam 3. Sipeduaken tandana e me kap kire-kire rumah pertoton merigat erbelah dua, lanai lit batasna, e bage. Sipeteluken kekelengen Tuhan di sidah ndai i jenda. Kire-kire rumah pertoton merigat erbelah dua. Arah enda teridah maka doni enda pe ikut, ya, mereken tanda maka Yesus e Anak Dibata. Ngatakensa taneh enda ncidahken, ya, doni enda ncidahken ikut erceda ate i bas kai si ilakoken Yesus e. Jadi kekelengen Tuhan enda me kuakap tanda-tanda. Ya, i bas Jumat si Mbelin enda pe, tanda keagungan Allah bage me siperingati bas paksa enda. Ya, ngidah ngulihi bagi kai si tulisken Lukas. Tapi uga Yesus ngalokensa i bas ayat 46. Serko Yesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingKu." Kenca ikatakenna si e, mate Ia nina. Kekelengen Tuhan Yesus ngalokensa dengan sangat sempurna. "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingKu," nina Yesus. Adi siidah maka lit tertulis i bas Masmur 31 ayat 6, kalak Jahudi iajari ertoto bagi kai si ikataken Yesus enda. Iajari ertoto guna erpengendes nandangi Tuhan. Maka adina bas Masmur 31 ayat 6 pe sama, seri, ya, pertoton Yesus i bas kayu persilang enda, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken geluhku." Bage ikataken i bas Masmur 31 ayat 6. Kalak Jahudi iajari i bas pertoton man Tuhan guna erpengendes i bas kegeluhenna. Dingen, ya, anak-anak kalak Jahudi iajuk guna banci sope lenga tunduh bage me pertotonna. Sebab tunduh e bali akapna ras bagi sekalak-kalak mate. Sebab adi sanga kita tunduh, tentu labo lit ise pe banci njagai kita selain Dibata ngenca, me bage. Sebab bali nge bagi kalak mate kita tunduh enda, la lit kai pe si gejapken. E maka kalak Jahudi iajak guna erpengendes nandangi Tuhan, ya. "O Bapa, kuendesken kegeluhenku man baNdu." Ertina kekelengen Tuhan iajari maka kai pe si terjadi bas kegeluhen enda erpengendes nandangi Tuhan. Ya, adi sidah ndai i bas Lukas enda pe, serko Jesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku," nina. Kenca bage, kenca ikatakenna bage, mate ia. Kekelengen Tuhan enda me si terakhir kal ikataken Jesus. Bage me Jesus i bas perikopta enda pe ngendesken kegeluhenna, nyawana, tendina man Dibata, bahwa enggo idungina kerina, ya, pendahinna, penderitaanna i tengah-tengah doni enda, ras iendeskenna kerina nandangi Dibata. Sebab tentuna bagi si pahami, maka arah kematen Jesus nge maka kita banci ndatken keselamaten. Selanjutna, kekelengen Tuhan lit dampak. Ya, lit efekna i bas pengidah jelma si nterem kerna kai si terjadi bas Jesus. Waktu Jesus ndai serko alu sora megang, ikatakenna, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku," nina. Lit sada pujin man Dibata si teridah i bas kepala prajurit nari. Ya, biasana adi kalak si ersalah kin ia, ntah pe biasana kalak si isalib, ya, merawa denga nge ia man Dibata, jungut-jungut ia. Adi banci ula min, mungkin lit bage sepengidah kepala prajurit enda kerna kai si inanami kalak si isalibken erkiteken kesalahenna. Aminna e pe salahna, lenga bo kerina kalak ngasup ngaloken isalibken e sebagai sebuah tujuan yang mulia i bas kematen. Ya, e maka adi sipahami ndai jenda, lit orang-orang yang diubahkan ketika Yesus ngalokensa kematen e. Salah sadana adalah kepala prajurit si icatatken Lukas i jenda. Waktu idahna e, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu ia la ersalah." Ya, adi sidah enda ternyata kepala prajurit enda si kin ngidah kerina proses uga Yesus seh isalibken, e pe ketika Yesus mati, ia pe iakuina i bas kegeluhenna, ipujina Dibata ras ikatakenna, "Tuhu-tuhu ia la ersalah." Bage pe adina sidah ndai i jenda, kalak si nterem si ngikut-ngikut e pe iubahken Tuhan. Mulih ia, ya, nentemi bana. Kenca idahna kai si enggo jadi, ertina lit penyesalan, ya. Si idahna e, erkiteken tehna nge si tuhuna Yesus e la ersalah. Tapi bage proses e tetap ia isalibken, kenca enggo mate Yesus e lit penyesalan. Ya, i bas diri jelma si nterem mulih ia ku rumahna, rikutken nemtemi bana. Artina ada dampak, ya, lit dampakna, lit penyesalan si igejapkenna waktu Yesus enda enggo mengakhiri penderitaanna i kayu persilang. Kekelengen Tuhan, adina sidah enda tentu enda me sada peristiwa si akap kami mengubahkan kehidupan orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Jumat si Mbelin enda, e me sada persinget nandangi kita bahwa Tuhan sangat mengasihi kita. Ingetkenna man banta, erkiteken dosanta, erkiteken la ngasupta mulahi bana i bas dosa e nari, maka nggit Yesus ngaloken penderitaan e ras isalibken i kayu persilang e. Jadi kekelengen Tuhan, i bas Jumat si Mbelin enda, si jadi perenungen akap kami nandangi kita sebagai aplikasi bahan kami si pemena, si ingetlah tetap perkuah ate Dibata. Adi bage perdalanen Yesus guna nelamatken kita, adi bage pengorbanen Yesus guna nebusi dosanta, tentu harus tetap lit pengingetta kerna perkuah ate Dibata. Sebab adi si inget perkuah ate Dibata, si kataken bujur, si kelengi man banta, ras si dahiken dahinta alu tutus, alu bage tentu em, ya, kalak-kalak si enggo iselamatken Tuhan, yang menghargai pengorbanan Tuhan nandangi kegeluhenna, harus tetap tetap nginget perkuah ate Dibata, sebab si mbelinna kal enggo iberekenNa man banta. Tendina, nyawana, kesahna, enggo ikorbankenNa nandangi manusia. Adi bage kal belinna pengorbanenNa, me patut nge si inget perkuah ateNa e nandangi kita, ras sikataken bujur man Tuhan i bas kai si enggo ilakokenNa nandangi kita. Jumat si mbelin enda pe si peduaken ngingetken kita, bagi Yesus totalitas erpengendes nandangi Dibata, bagi Masmur Daud ndai totalitas erpengendes nandangi Tuhan. La lit ise pe doni enda, i bas doni enda banci nampati aku, nina pemasmur. Yesus pe mengakhiri hidupnya erpengendes nandangi Tuhan. Ertina kekelengen Tuhan, i bas si e ngajari kita ka, selaku kalak Kristen, kita pe harus tetap erpengendes man Tuhan i bas ngalaken perbebenta. Ya, i bas ngalaken situasi si la bagi ukurta, i bas litna persoalan-persoalan si terjadi bas kegeluhenta, la erbahansa bene kita i bas kinitekenta, tapi justru e dalan-dalanta, penderitaan yang kita alami, pergumulan berat yang kita alami, e dalan-dalanta guna banci erpengendes nandangi Dibata secara keseluruhan hidup kita. Bergantunglah man Tuhan, endeskenlah kerina man Tuhan. Bagi temata sendah, ya, ngatakensa man banta kekelengen Tuhan, "Kuendesken tendingku," nina. Kap kami enda komitmenta bersama i bas Jumat si mbelin enda, "Kuendesken kegeluhenku man Tuhan," bagi pertoton pemasmur i bas Masmur 31 ayat 6, "Kuendesken kegeluhenku man Tuhan." Tupung si endesken e, lanai lit aru ate, lanai kita mbiar, sebab tek kita, adi si enggo si endesken man Tuhan e, lit kerina dalanna ibahan Tuhan ndungisa i bas kegeluhenta. E si peduaken akap kami si jadi perenungen reflektif man banta i bas Jumat si mbelin enda. Si terakhir, kekelengen Tuhan, ulih kalak si enggo iselamatken, e me kap si lit i bas invokasiota i bas wari si sendah. Epesus 5 ayat 2, "Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata." Jumat si mbelin enda pe ngingetken kita maka perkuah ate Dibata enggo nelamatken kita. E maka selaku kalak si ngenanami perkuah ate Dibata, ulih kalak si enggo iselamatken, e me geluhta arus erpalasken keleng ate. Kai pe si lakoken kita, e tandana ateta keleng nandangi kegeluhenta, tandana ateta keleng nandangi si jabuta, tandana keleng ateta nandangi kalak si deban. Engkai maka harus kita sikeleng-kelengen? Erkiteken Dibata enggo leben engkelengi kita. Jadi kekelengen Tuhan, marilah siendesken kerina kegeluhenta nandangi Tuhan. Sidalani kegeluhenta alu erpengarapen nandangi Tuhan. Bicara jumpa kita aru ate, jumpa kita pergumulen, lit si man tangkelenta, siendesken saja kerina man Tuhan. Ia pasti nemani, Ia pasti nampati kita selaku kalak si enggo iselamatken Tuhan. Mehergalah siakap pengorbanen si lakoken e, alu bage sidalanken ka alu dem kekelengen i tengah-tengah kegeluhenta. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan i bas keleng atendu, si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Perenungen Kata Dibata i bas Jumat si mbelin enda pe enggo ialoken kami radu ras. Tek kami maka si enda kerina iajarken Tuhan nandangi kami, gelah reh ngasupna kami ngerembakken diri kami man bandu. Ajari kami ngendesken kerina kearun ate kami nandangi Kam, Tuhan. Labo bekas gegeh beluh kami ngaturken kegeluhen kami, tapi pelin-pelin kal erkiteken perkuah atendu si ngajari kami. Bujur Bapa, i bas si enda kerina, tek kami maka palas kami engkelengi, e me kap keleng atendu nandangi kami. Ajari kami nggeluh i bas katandu, segelah tep-tep wari i bas kami ndalani kegeluhen kami pe, tetap inget kami perkuah atendu nandangi kami. Bujur Tuhan, i bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto erpengendes man bandu saja. Amin. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, tetap semangat, salam sehat man banta kerina.